Nini para boro? Ang para je jaga phano wngthu, any problem. Mukhang naimaya. Chwrai khe bo se aro onek si sindal hai naina ba. Nwng sindal no, nwng hai bwrwi no sindal hinya khe tei samno hinai sa. Nwng aswk no sindal ya, borok kaham ekdom, borok kaham hwnkha khe nwng ang bai sindal hinjakna nangkhamun, nwng aro wansa bai berai, berai tongna nangkhamun, nwng sindal ni bagwi no wansa bai beraio, nwng chini borok nukjakliya de ba? Aislam koi? Eno bai gurta maisi. Ha? Khole tong, khole tong. Na makana? Khangrai, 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 khangrai. Thut, tamo khangrai bang, khangrai bai mang da norok tongna muchungjak si. Norok nijini borok bai, nijini thwi kaisa bai tongna muchungliya de. Nijini Tiprasa bai kaijakna muchungya de. Tamni o khangrai bai, bukung kolok bai ma thangna muchung. Chini Tiprasa bwrwi phainai tini oro phainai mai gas tongphaio. Nai mani ko, nai ma khnai ko Tiprasa bwrwi. Musuk, nwng laisiya da, laisiya da, nwng bwrwi twtwi chosma thupjak tiri, wain chosma sup sup phatri tangwi thik. Moni. Are nwng ba siya se bele, nwng ba jat siya se bele, musuk se bele, nini parents sai mangkhe tang kha ba nwng kobor da kobor. Nwng o situation tam choli tong nwng sai maya da, nini parents khe siya da. Asudi bwrwi, tak se bo twi khe wansa bai wngkoi tong, nwng chini borok nukjakliya de, asuda. So ang koinai norokno, je ani viewers rokno, ang bo joto borokno samaya, je wansa bai kaijaknai, je bongni borok bukung bara buini dopha bai kaijak tongnai sao, and buini borok bai enjoy khai tongnai, dol khai tongnai, girlfriend boyfriend tongnai rok je sao, ang joto borokno saya, je bongni borok bai this and that wng tongnai no sao. So please ani kogo chaya tongkhe nakardi, ese ang cherai borok, ani kok chaya phano mano. So ani kogo chaya tongkhe nakardi, so nailaidi kaham khe. Welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe jotono no happy Mahalaya. Hwnkhe I hope jotono norok bo enjoy khaibai khna. Ang bo enjoy khaikha, kisa misa khe phatarok nokhor naikha. Just ani gana gini himnaio because town rok bo kisa town bla. Hwnkhe moreover anytime situation hamya, anytime je mungsa phano wngmano. So ani bagwi ang just ani nokhlao ani gana simi kisa misa haino him naikha, himphuru naikha. Just morning walk khaidi. So ang kaisa topic no twi sana phaimani se that ang just now ang Facebook o video nukha and then ani dol ni status rogo bo nukha. I think abo it's a new video only, I think so. So ang aboni bagwi topic twi sanai je that wansa chwla chini bwrwi, chini Tiprajwk bwrwi twijak. Ang gari o nukmani tam, I mean, o video nukmani a bwrwi khe gari o kajak, khe chwla khe mani chwla khe yang phatar manjak kha chini borok bai no. Khe ang puila sanai a bwrwi no naidi. Thapra jaknai thapra manjak kha khe thapra jaknai nwng kuno kha siya da tabuk phano chwrai. Maybe nwng educated wngkha na, might be you are a graduation student, but nwng kisa phano uansukya da, aswk pora gwnang hai phai borok, ang saimano nwng hai phai borok, nini mwkhang sai nukma bai no, ang saimano nwng hai phai borok, and nini Moni. Are, nini parents saimangkhe tam kha ba, nini parents tamo uneducated da, nini mwkhang bai saiman bwlai nwng ba kisa hai phai borok hai wng tongo, nini parents khe tamo uneducated da. Aswk no nwng thik ase nini parents uneducated wngkha, but nwng to educated bwle, nwng khe siya diba, tamo wansa bai wngna nang hai da, chini tribal nukliya da, aswk kwbangma Tiprasa o nwng tribal nuklangliya da, chini borok nuklangliya da nwng, abar wansa bai thangna nango ta aro, je mungsa wngtangkhe sabo daito nana sa, chini borok no nini bagwi justice ma sanai bwle na, phatar phatar nongkhorwi lama lama rally khailai luka twilai justice justice ma sanai bwla sa. Sabo hoirani wngnai sa, aphuru khe chini Tiprasa wngnai bwle. A bukung kolok rok nini bagwi justice sannai, musuk. Nwng bo laisiya da, laisiya da, nwng bwrwi twtwi chosma thupjak tiri, wain chosma sup sup phatri tangwi thik. Tini wansa chwla phainai oro, mwtwi khe malai tongphaio. Moni. Nini para boro? Ulta pulta ni. Ulta pulta na, ulta pulta na, nini para boro? Ang para je jaga phano wngthu, any problem. Tam saka naidi. Ani para je jaga phano wngthu any problem phu. Ani para je jaga phano any problem. Nwng je mungsa wngkha kar tam aphuru khe problem wngkha bwla. Ha? Nono sindal hinya khe tei sabno hinani. Hai, nwng ba sindal no ta naidi ko bini face. Onek si sindal hai naina ba. Bwrwi naithok se, colour rok rijak, chosma rok thumjak, naithok hinman ta. Are nwng kaisa pori tongna manai, nwng si taka twi rok khe okra rok bai kok sai tongo khe nwng tei bo rwng sinani je mungsa wng thangnai gang rape, kokni kok gang rape wng thangkha khe aphuru khe buma buphano muitu manani bwlasa, o ma o baba hinwi muitu manani bwlasa buma buphano ang tangwi obo hai khe, obo hai khe phaijakha. Ang tei ating le hinma hinkamo bwlasa gang rape je mungsa wngkhai. Nini bagwi khe Tiprasa rok hoireni wngya da? Hoirani wnglak da, nwng aro je mungsa wng thangkhai. Are khasi di ta, nono aro sanai, a chwla nono video khainai, bwswk kaham kaham kok phwrwng rikha naidi. Bwswk a dara no a video khainai, jesbang thung dara phano siton, mwnai phano siton, bono belai kheno hambai. Hambai ma rwo, tamni khe bono o chwla o video khainai nono onek se kaham sikha ri rikha. Wngkha khe abar nang khe teisa attitude phunugwi gari ni nongkhor phaidiro, don't you feel shy or what? Ha? Nwng lachiya da kisa phano? Bwrwi twtwi, ba, okora rok bo hai khe kok sao to kunu kok. Ari manjakha ba hai rengwi phaikha, sorry ban sandi. Abar nwng jesbang thangkhe tamo wngna kok sa abar ba. Ani para jesbang to nini tam problem sa. Yes, I have problem because you are also Tiprasa, I also Tiprasa. Nwng khasina nango. Tipra o tam choli tong, chwng bwswk tola o kwlwk tong, khasina nang le, thansa wngna jora si norok hai bong borok bai berai tongo, abar norok khe nwng khe aro enjoy khai tongo, mohlai o gurogwi. Thaparaina muchungo nono sindal hinya khe sab hinai cha, nwng ba sindal no ta. Yes, any problem, oi. Nai ma khna. Kunu problem ya, nwng kaisa Tiprasa, nwng tam choli tong, nwng tam choli, nwng nugwi tongo. Nwng kaham khe saimano, mwnai nono ang kaham khe sai tongo, nwng bo saimano kaham khe, nwng bahai khe kaisa wansa chwla nwng bahai khe phaima kabo kisa ano uttor ridi. O wansa. Abo ang dol si. Nugwi mankha aro tam saka bwrwi, wngkha tam sini sao, ang dol si bo. Are, aswk chwla kosom kotorma bura bai nwng bahai khe dol wngkha sa? Abo nini bagani soman hai se bwlasa. Abo nini darani soman hai se bwlasa. Aswk bura bai nwng thunani chanani gari o nwng aswk bura bai thunani. Nwng ba je mungsa thangkha haino tawa sing tongo bwlasa. Aswk bura bai de nwng atingnani. Nwng ba hai norom duduk si kobole, chwrai si kobole nwng ba. Abar phaltu pa dol si bo aswk bura bai wansa bai nwng bahai khe dol wngkha sa? Don't you feel shy or what to say like this? Pa saying that he's her friend. Don't you feel shy or what? You are a still kids, man. By seeing your face only, I can say you are a still kids. Kids only, you are a kids. Phaltu bwrwi. Sala bo se aro dol pho dol dol. Abo nini bani soman se ble, nini darani soman se ble. Aswk bura bai de nwng thunani. So, je mungsa wngkha sa problem wngkha mlasa. Phaltu bwrwi. Bo se aro pa attitude wngma se naila. Actually ang o bwrwini para to saimaya. But ang tini nugo. Hai moholai jora berai nangkha, berai di ta para rogo haino nijini buma bupha rok bai haino himan ble, para para himan ble, pa aswk bo khe pa gari bai se. Nwng siya bwla mwnai. Nono video chaknai bwswk kaham motivation rikha. Abo se nwng hai khe kok reply rio na. Phaltu bwrwi. Nono sindal ni aga sabo no sindal hinane. Khe nini dol. Insta o sinilai nuklai manlai. Mukhang naimaya. Chwrai khe bo se aro uskang se ri sui ma hai. Chwrai si koble no norom rwrwk uskango se hai. Chwrai twtwi bo se pa uskang ri sui ma hai bole nwngba mukhang naimaya bwrwi naila bo se aro phaltu bwrwi okra rok bai wansa rok bai. Are chini borok bai, chini borok bai bike kakha kai nono a borok rwla rwngkha mun. Nwng kunu mungsa da wngkha mun sala do chini borok bai. Romdi, nini parani dara songbai phano, nwng berai kha bike kawi phano, ta gari kawi phano, nwng kunu mungsa da wngkha mo, mungsa wngla kha mo, peace khe nwng nogo kiphil mankha mo, ba nwng bongni borok bai bukung kolok, khangrai, wansa rok bai berai, nwng kunu kaham nogo sokpai ono hai da, je mungsa wng thangkhe sabo hoirani wngkha mlasa, phaltu attitude wngma se naila pa, Insta o dol phu, thalasa, buinono dol, buinono text khai khe nwng reply de rino, wansa khani da abono khe reply di. A bura khai pa, bura, bura. Chwrai rong si romjak. Bihik kwrwi da sidu, bwsa rok kwrwi da sidu. A wansa bo pa, ulta pulta na hinso. Ulta pulta ta, ulta pulta nwng kham ta. Nono chwng chini borok hai khe rom ya khe ulta pulta nwng kham ta. Noro ulta pulta khai kham ta bwrwi no. Phaltu bwrwi bo sindal. Nono sindal ya khe sabinani sindal no ta norok ba chutta mufu. Bo se ta khasiya borok hai wng tongwi o. Abar borok se aro attitude, attitude, Insta phu. Chini borok Insta text khai tola se bono thani text khai bai de. Ani je nai tongnai rok thani o bwrwi no Insta text khai bai de. Text khai bai de, hi, hi hinwi reply de rinai di. Abar wansa no khe bo reply rijak. Ba. Insta o sini kang khe nwng haino malai mano. Nini guardian kok sar de. Nini guardian kok sar de. Nini guardian kok sar de. Het. Nini guardian kok sar de. Nukhna ble bini attitude, nukbai khna ble, how did she speak with the elders people? Nukbai khna ble, how she speak. So, tam sanai tong obo hai chwrai rokno tei. So, ang request khainai je nai tongnai rokno, please, please. Je thik kok lai thangnai to lai thangbai kha, agi rok to gila mano kaijak bai kha, bongni borok bai, please. Je ang youths rokno sanai, je chini youths bwrwi chwla jotono sikla sikli rokno sanai, please, bongni borok bai kaijakna stop khaidi, bongni borok bai dol khaina stop khaidi, bongni borok bai beraina enjoy khaina, please stop. Pura 100% stop khaidi bai sidi. Ang gilama nogo, gilama borok no, gilama Abhoynagar hindi, yang Radhanagar hindi, Leksomani hindi, Rajbari hindi, joto jaga no, joto jaga no bong borok bai chini borok. Masa le masa, masa le masa nugo, ang joto borok no samaya do, masa le masa nugo, but please stop khai bai sidi, stop khai bai sidi. Chwng thansa wngna jora si norok hai wng tongo, please stop khai bai sidi, please. Wansarok bai hamjakna, please stop khai sidi, situation belai hamya. Bo jora je mungsa wng thano chwng kunu siya, please stop khai di. Thansa wngna jora thansa wng di, please, please, please. Joto youths rokno koinai, please. Tei drugs, tablet, phekjaknai manwi rok, please stop khai di, stop khai di, please. Obo hai rokno obviously stop khaina nango. And ang joto youths rokno koinai, please, obono ani request. And joto nai tongnai rokno hambai.